Gobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Kegi ma mwanchi mwaligerelia bigita seni Ndizi TV ne mambenge anaende tokumera na asomoro wile wensa kia bono mambia tokwira nilinganya sambia mona kiagera berikago toigurira nandi twabere tokorra ali tukeriga mwanchi mwaligerelia no basemelia kwane na kwabere gokoboka buya no gendete kwirobelia asogo cyakali tukoliago nimete mbaroro bakoboka mambi chuni kegima baba kwirobelia asogo ikirana ekebago kia borakini bagendete gutobwatia asomoro bili wensa kia bono mambia wetera emitanda mbia mono sano mwanchi mulielia asogo choligita senikia Ndizi TV koba nambeye mo na boigo kubeko moro bili wensa kia bono mambia kulinde asemambi yegabu na lili tukoria Jumatano niko tuko kwariga ni bene elinde tobe togo sanga asobwa motoko manye na raya betekago kolekana korwa chinga kitu abeto togo tigana nayo mwanchi mulielia aboli tukoli goro guikira emambia ya bono iga good morning boka turango babere batatu babe bagosoa asomoro bili wensa kia bono mambia kira ko igure jirani yago ebegeta mariyo ya tonya kumuboli nga station ke ya begete kiagera nga mariyo ya kikwa bere go kuyigwa bene ono moro bili wensa kia bono mambia kurasigeta seni kia Ndizi TV mwanchi muligerelia sanga na intwe terase namba yesimi ya 0792192834 elinde tobe tokumanya asogendete kubwatia omorobeli korwa boigo pini location yago wetrase ensemerie mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Amashabike itonsipi korwa sorgongorwa busito kubariga ni bene so yabantu babiri batatu asumorobeli wensa kia bono mambia Akaroliri tukeriga ria Jumatano mwanchi mulielia nigo tukumulikira amangana alia ringete chisemi getuko kwarigania tobe tugosanga ase obwa motoko manyinga ase chisemi chiga nkaitwa bere tugwikira ngakyobonete korokereria umwana ugo kero mugeni gito arabeka gwikira nase studio emambia yabono igeke koraga ensa eyamonenusu ntobe tugosanga nere kobwatikana no murubeli umuya OCBC naboigo metinga aborokia banene bechiskuru babiri bakwemurungani nga eserikali terabagiye kubwato kachibesa kore nendo bitogusanga no morokyo yomo abeka gotomanya nga kyo bokoreri bore asichiskuru tobeto koraba orkigwa bange bagoseligwa ningi keirira barabugoseligwa nga kyo bokoreri bore asichiskuru keroro chinga eserikali terabagiye kubachibesa igumwa nchumuligerelia ayonga tiali torabe togusanga asumurubili wensa kyabona mambe kerere ritwere Jumatano ekatukumurikira amangana alengete chisemi amashabike itonsipi korwa sense ya Kenya ningatinga bwakire buya moikiranira sebi baba bandi nchira muri kogenda akurinde tomanyengo nga ngayo kubwati umurobiri kuru yakero mwanchi muri matinga litukirigali ya Jumatano nigo togo chengera abasubati kegima musubati kirigo chengera iskogali ebe mamo mino ebe no moirio go musubati mino bonsi tokwireli bageli gali ya bena somorobiri gabwensa kya elinde obego kubachengera ase obwa mokondo mwanchi mulielia eritreane kerubo Frida nori okane kyabna chibi chaniligi lyako kera sole asenchira ya bene nerenya chama Abigail na nchinkoro kwa Jove maangi boka soime yomuroberi wensakia emambi ya bonondo chenga nerichukulia chakire asenchira engi ya kigima embeo gusabya isikaiga ekyorokelinga alichukulia lero niko tole no semelinga niko lirabe lichukoligia entunde ntanga nibo nabo tambe niko tokoba tokomulekera ayabere gagwatika korwa twatikanete lichukuligoro entunde akabere toba togosoa ensemo area ya magazeti
entunda gatatu toba tukumurekera na gusanga nabageni baito asotwara ebirenga litukule Jumatatu twatwara amangana arengetse siasa litukule Jumane twamurekera amangana arengetse obocheno Jumatano bose tikigatatu twamurekera Kisemi Aramisi twamurekera lichiko bose amangana alia abereka gwateka arafulituko litukule Juma toba tukumurekera bose twaba toko bwatoka kegima sokurusia ebirukunyo ebye wiki aseigo mwantu murende TV kina koire umuroberi oyo naboyego kwabero kuigwa amalio giaya abeire gagosoa asembeo manyanga umuroberio wensakia obeire gogo chaka tubwatie gwetera asomtanda ito Facebook Ndezi TV News digital ensemeria YouTube Ndezi TV News wetera asomtanda ito www.ndezitv.net wetera sinamba SMS 0792192834 Boigo asenchira area ya WhatsApp inamba nere yoka inamba yerike 0792192834 yesevu asisi miao genda area WhatsApp refresh kwa beirego ko toligia obo ya na kwa severe Ndezi TV toma SMS ya matenga abanta bangerero mwachira somtanda wekerero na bwaga ningo sanga na intwe no tore asense meria ya WhatsApp antori gotiga roboti ruwa obo se message ya nene mo isiko sigo moncho Ndezi TV boka so ime yomoroberio wensakia troyo mo trobabere elinda tobe tokoba liboa elimo askrindo mwanchu muri Ndezi TV bona botambekera emambia tutaracha kalituko wikatora abato ko ligerelia lingana alianyasa asitukulale tora abato soma kurwa sigitabu ya Isaya emerongo 5 na isano mustari oikomina kabere otabanga inwe mosoke mole no mogoko mutanganwe mole no morembe ebitunwa nebigoro mbitere anse amaiso ino na emete yonsi yorosana ni ake chinkobi inemo soke mole no mogoko mutanganwe mole no morembe ebitunwa nebigoro mbitere anse amaiso ino na emete yonsi yorosana ni ake chinkobi anse ekerukulile boye taweke kuchakera mustari kominemo ni gegukwaniranga lingana lya Nyasaye ndirikorwa ase omunuoye bosa kolende wikalikiranie ekerenga kelia abeire gakolitoma libeli kokora asigo linelingana Nyasaye ko abasemeria omoncho mulelia Ndezi TV nga korabe egoko mutamera Nyasaye naboye okubwati alingana lia ye ni gokiregento kirabe geko ba enchera elia organitibose Nyasaye nabe gako ogwanchirwa ase abanje koronga nigo ebitunwa nebigoro birabe bigotera samaisa maite amboge mo bonto bwate ebitunwa ntobwate ebigoro asokonyoranga obugima mbubwate amakongu au kolende komo semere Nyasaye nigo akoba gago kwa obubui asekera ekemokelia agokora asigo mwantu Ndezi TV kuna kusoma kwimambia jabono wakirebiya Frida wakirebiya nkimambia erebiya kabisa ndechenga nabo kirebiya Alright, I don't know chinga igore Afro style. Afro baby. Afro Frida. I don't know chinga igore our women crush women. Kabisa. Afro. Una chinsa chiro. Tunawakilisha. Chinsa chiro unawakilisha kegima Frida. Litukolie tichi gatato every Wednesday ni goto chingira abasubati na bange babeire bawikirania ebirenga ase obogima ase bwo watomoroberio bumukungu stengo kabisa ase bwo gotokuba inyora konyoranga abasubati mbaro konyoranga ari ase garage yali akorusia magoro yegari mbare bagusibikigali kabisa mbaro rero maete kwa ndumjengo kwanyoro musubati baro kegima mirimo yo musacha na musubati nchinga amangana yunko erale bono konya gweto matori na ngocho kwandisa bali ubonjere tumanyanga musubati kati abasubati kwa kuri mirimo Elia kagere ko byabasa abasubati nabange baide tobere to kumirana abo bagokora imirimo Elia kagere ko ba yabasa cyatagoteba what a man can do a woman can do better
hatobe tokoranga abasubati mbarororo bagokongonta chikogoto mategari gasiri etakiri ng'omonto oragira kabisa obego kuba kabisa akwanyaranga nalia gutwara chinguru chigataetinga omonto bwate chinguru kigima nero bwenete gokora gasiri kurinde nga enkakeri yakare kwanyaranga abasubati batakire kobera nyumba housewives lakini bono ikokanyaranga abasubati mbagendete gwituma asichigasi chonsi akioro chega iga morobeli wensa kitobwate job na tugatwara Frida na Abigail na Nchama na abasubati babuchete boy child ngambi komoro na lengerero tini komoro paranga alifanya ile kitu teatra tira rango como kwa bero bakongo na bogo konga na bogi mobo ete abantu bunakanya kagenda sobugima na bo bintu biko sinye kolende na bego nyarikana yes Frida kolende engana nero twaruchinga amba tutogokina kwa kunyoranga esimine yemera se nyumba asige kreatimi arenge yemo kegwa kwa kunyoranga chinamba nchiro cyumusubati chinamba nchiro cyumugaka chiregali umuntu gatete kubayikera mate kunyoranga umusatane kabwate simi niye ko bakonya se enkeri ase kwa kunyoranga liresime ya akirwe umusubati nabakuyimuki atebenga oro ningo ngokoligia mugaka mugaka ngwezi byakale mugaka mbweli yakale mugonda kale kolete bono igento gukuminga rero ensi yakyamukire ensi yabereke konchelia kiro muntu konyaranga no na senkeli musacha nabwate simi no musubati abwate simi kabisa inki keke cyanda abasubati esimi yakirwe kwa irisimu jendo chenga Frida gende kengeri kongoki ekero okonyaranga seno musani owa kiresimu umusubati manya kwebwata ko rwense monga hero ninga gakwana onjomba taete onjomba oja ngatebe kyako kora Frida onjomba na iga agenda asita tedu gwadora onjomba Frida njendo chenga haya ense akamba tiakero monto asike simyo yonde ngayobo kongubolekera ngubwate simi yawo ngayobo kongubole onye gentonge yogo kora umaite nga bintu gokora mburonge bire inki okwangira timbwatere simi yawo simiyane ne simiyane no gwate simiyawo tigonyo monto uri kundigia achanya nchenyo ri missed call call back bone kero kwira neri nki gwakonya Frida yose nakonya maybe umaite nabanyare kware kuri gikukorwe gasi emergency yatokire no munyagitari gari umurwire narobwene to okonye gari bona ayobegete simi gabo toyo oikambu atemanya naki omonto yonkiaganite nabonyera umuntu naro gosirio bugima bwaye asigete mbwene tomokonye ngayobo kongu bolengo bwate simi komwe bogo chaga kwanyoranga bose no mukoli emeremo mokora nere emeremo gwakire simi ekero mukoli yo emeremo gwakire simi tebenga hello brayo munaraina sobisi ali kwanyoranga gwakire simi rende ngaki omusubati mosomera Frida oyo no mukori emeremo mwashindete nero korumambi saa 2 kwa gasoeta obisi mpaka saa 11 kero gwakaruhe torora naende bona gaikire nyomba nchentu arenge naye kutwagatiganite gwasogete nyomba inche twabere chinsechi tumiranire gwakorire kibago kiago buya chinsechi ne chiane tubonete kugamba amangana ito nkai naende akorwera naende kwa 7 no musibati by the way nkai naende akorwera nga Masubati mbata keirwa kera basa. Taringa mbata ke. Taringa mbata keiri. Okanyaranga igebi ebirengo mbiroro mwabere mu gutambuka. Teko babusanga kinga kyakunya wakere simirio kari kabaka keretore nyomba botuko kwanza tobwente tutware kinga kinyororo ere no ari gabwite asiki. Obokongu bugo chabwaba Frida nelinga ekeresi me yakirwe kwanyoranga matekero mondo nonyanga muri amogari kero mondo nabwate obugima bwae bado talinga bone kero mwachite komenya no muntu
bono oganeti bono atikira omonto bono abega goba asese ndarakana atige ndarateba atige actually gento togatebana naki ebirengo mbiroro bibwenerete onye nesimi tigabaga mbere gali abisi amangana yoerere anye negenta agwatekera agent aganya mambe achake esimi eyo anye teri emergency by the way lakini ngadiyo kareka ngajabu ndio yanapiga se mbako yao chaka kwebona naki jabu yo ngakibananya gwake esimi ryoga enere kona chaka nga bestie yaba bestie secretary ane kiko ngakire esimi Frida kifairi injira kunya kurigia masaka igasinere na moete tarari nyora lisakare ali kurigia obisi ali ane kunya kurigia lisakare tarari nyora bono kwanza oyo ningo moete bono kwanja oranga abasubati mbale batabwati uburinde basabare very insecure kwanja abasubati kata bono kero musubati wake sibi oyo ningo yakoro akimumanya ine akimunya kwaka akasibi kabisa inki yakoranya wakira kiresi bono kwanja oranga stress yakonyora musubati nyo gotete gutwara omulemba senkeri simi elio musatu toyikuna iyo nevyo sasa taba ya rende simi yekune una chinsa chirara batindu atebana nakia baswati bindo muboneta kuna bya mana sesimi kanya go checking angwaka kune bindo bya mana kenda gali mpesa sabana ene omukopa korwe mshwari tegana wayiga akonya korera gocha tomere chibesa bindo bya mana tegana anya gacheki chibesa chichira koreribosa yari toma chibesa kuri mpesa make sure nga nomba etepini toma chibesa kuri mpesa yenda agari mu bagani mu chibosongo ogora choma agari ekongeri buya irana nyomba kore ne chinguru cyonse abo serangari munabaralia Reza umusaje yishike ndota yediko chikorangari munamwana atekira mara seria kanyama buya igo kawo chakuru geseri nemeri musuri ko mwaka enda gerengi ke delicious kyabe gete mesaga iko tutako mate omete pesa liye igotire ko mate ndeki na rusiti akabesa ka ona rosenga twabirenga kitora totarari akanyama nyomba mwakora mangana yo lakini musubati kyo maite pinyo musacha kai abasubati ngai momenyete Frida kila ngegende tanga ni obwene takomanya anya kagwanche tokora muboli ntebye pin yao kabisa ekine kigente tanga ni by the way nande by the akora go test ora go toma na ene bengi ogotebi okwa ATM yae ogotebi gendo rustiri busana na hayo musipati liria matuka matanga ni kabo monto omoyegenwa kako ta 5000 yani ne bange shiringi ya korema topsa wetani no ene shiringi anya 5000 bas okay ni trust elio manyanga oyo ni nyeti Rusia mai chinga kingeigo Bila kuna ndo tekaleta sikirenge kundo chinga ebitengo mbiro by'abanyanyimbo ndubwata abana jeshi ndubwate DCI ndubwate abanyanyimbo bakawaida jeno jenga abasubati mbabwendete bayicholigwe asege tengo keliya DCI abasubati asobo tuki ko musubati esimiga tenga tikana credit yangu imeisha acha nipigie mtu oso kaisiko chita ya kaisano chioka otali resi mionzi ko Facebook Instagram ochire geraje como nego oyo ningo by the time go kwa na immediately tote be se kwa monga ni tenga you are going for a business trip ara kwa ta chinga kitinyorora by the amanyete paka se kwa chiete ayota maite ahe kwa ira na bona omubwaterereti na ta mwakora ni namasi wacha gere kesi yao lakini fide ndonkelie kebe na gocho musubati okuoga lakini abasubati mbaro bako kokirera tokero ke mono weke nyamolero nga silent treatment asangire nabasacha abange batebre gendonkeyo gekorura bunekyo musubati konyoranga ogechigunaye one gentao kora agocha nabagocha nyombali taribo kwani arosi sapa abeke mesa aragira ndara utiga mesa
Oye, tigero, ororoi. Oye, korangani masi. Pitulis. Ororoi. Frida. Oye, listo eli. Toko manyeki arega. Na soka agenda. By the umuntu mukiriro no mobe. Because turi kuchukwa manyango muntu yonki arengete. Afadhali bono ori okuga ekiri kweri. Okwarara amangana at least yobororo bwo uteka. Ai, omuntu gokira akonya kwerera gochinda. Ai, oito basago mogosera by the. Frida, mo subate yo monaro oyo mo obetega kungaino no musacho, ye? Musacho matebetinga na bwatiru polisi inde. Kana motebinga obwatiru polisi yare. Kumbe asa lenge no mubogani umusubate umunga aga chipsi. Oh no, umusubate akabuke mambia. Haya, abwa akumeti achandikire to musacho esange asengencho na muanchete kegima. Asigo akabuguli endagera ase ekikabu. Achikorro musibuoyo. Musibwa. Wa wika polisi. Tebanga, "Halo." Akubulinga na nche na chakora Samuel Njombo bwatiru gaiga. Ngana abwati tuna amamocho makeiga. Abaskali bago chikolele bitabu bibi AOB kuligeli. Samuel Njomba. Ya, muntu buno utayo. Muntu buno utayo. Kule Frida ndogero goranga amalimu timatinga amalimu yangu ikana saka kwanja ni musubati oyo kago soka ku police kago echigwetange no mubogani oyo mo epigipigi orali kumbe nali musacho no musubati bago soka madari yigete police ali agwa kesimi utinga na igoleiru sawa wana ngendeka ako monyora soka na chips musubati wana teranga nchiga ndongo kora gochinkire tini kumukwanira nje bonongo na mfokasi asabana ba umusubati yo abo sivyo musacha obororo gwetera asabana ochi kumukwanira de okwanira lakini Brian akuja kumukwanira abakolende yonegati yali tocha twara ase ebinyoro asikolende kurwa asumuruberio wensakya tokoba tokorwa obosemya gochiase abantu bonsi kimwamwire kosoa ase owanchani kimwacholire wanchana anchana kigima menya amo ase omorembe diga kumusana na ase chinchira kitari chindonge na boigo libolire chase mambi yabono nerebuya umusubati bosomusacha kobwata esimi yomwancho ye ekerabe gwakirwa nalibolire to asemambe ito na bagusangana into terasa mutanda ito Facebook Ndizi TV News Digital ansemeri YouTube Ndizi TV News terasa mutanda ito www.ndizitv.net na meta SMS ni 0792192834 sangana into gwetera SMS boy goso asemeri ya WhatsApp rika ujumbe ya genke to manya soko bwati umuroberi ko litkerigari ya Jumatano to manya ngo musbadikeli ogochingera askonde Frida na mange abera kwene kiwa nago gokoreka gorwa totenete ase imambi yeri tuko liegoro ase ime inaisiko yorogongo ruagusi ase twarushinga omuimen repabwe county kisi omusubati Doris Donya Aburi abeteka kubulia serikali goikirania ari chiko lyo kwa abana endagera ase chiskuru nigo abeteka otebanga nigo kuwatekana nokugania okonene kwaba orokiwa anene mono bali bakurwa ase chinga kitali kwenyara ebwenretenga serikali ebegeko baligerelia nabo igo asabete ko saba serikali bo igo wikirania obwagachi gwechichiro estima egatia mange ayo ara chikonekinga abeire gakoleta amagendero imense icho akenya tango torai wango naralia ya omuimendere kwe kaunti kisi abwate lichuko ligoro omanyete bintombire basic aro mwana nchata bwanere tikuborwa ebintombire basic otango bana mbali kobogoli mitungi bakoira amachi esukuru otango ndagera teri kobora bakenya ekiagera chinsemo chiri embule gotubuya buna gusi buna Kitale buna Western otange serikali ge university tiororo ebegete amache akumule ruchindagerechi endagereta bwenere tukobora chipara otango chipare echire nywe omonto chagete formula okorosi echiro etabwati estima echiro etabwati enyomba bakogenda yakibara ebinte bibire basic bono omonto yogocha ne idea nga chibese chiendagera chi abana chiri bakoliere sukuru chirusigu ndindi nyoro
iga nachete program yayo umaito ndindi nyoro chipali chiro siri chionsi chiweteka abantu bagoswenena ndindi nyoro igachagete program ngakira Friday abana bali chabati imo manyete nga Kiaru constituency okonyoro omongina bwate miaka 30 no mugaka bwate miaka 40 bakweni role kogende sukuru okobecha batiri banyore Friday ekere ndagerero abante bakweni role abane bagosoa egere ba concentrate basoma bono nebo mugako yoro cho bwate miaka 40 ochire garanyore chabati ndindi nyoro tokonyoro so migukoli kerieta nonye nabane batagete banyoro mwibuli omanyite kolika illiteracy ruororo bono intulika toko encourage abana baito baso school igotoko ba discourage ngobate marusiri oyoche tene idea yo korusi chibesa sabana bakuragire school nonye nche donye tikonyora tinda feel program ye mono ikiagera nkororande nchara nechire okero konyora chingende chiwo cha serikali no mochera abantu bakuminyoka eye koro kenchara nero so tiga abantu understand ibintu bire basic ebintu biri omuntu abwenerete gutwara into atema kora babolere ebintu ebikagusita togateba chichire chisalegete chipara abantu bagakwana okoro tigata togateba lende tigatokire torore gosi chipara echinchinche ngolengi amaraika achire mwachengire so for now school feeding program eketali discussion abantu bagwenerete gukwana ekinege ndokibwenerete ko bororo express talibone gatoko chakokwa chinse chinde chibwenderete kokwana buna bakoros chindege chestima chitreni chestima intubone tokokwana ebintu biri analog ebintu biri byakale bimyaka emye mo yetire moyiga kairekere sukuru amabere my friend boniga ndagera gakitigera ne ase chisukuru buna yarenge abana baragere ba concentrate basome buna into abangina twakura parliament togateba abana baegu chisanitary towel every primary school n'abana ba JSS mbanyolete bone segi yende tokobeka n'abana be secondary n'abarabu banyole iko tonyara ko indorori abana bangasi school abana basome akito chake kukwana chindagera boniga igantu ikesabale se to bangete gochi ngajenda yetu nendagera tokukwanire ganto keroche boli igatwakwanire goro yabanyagitari aba yabagokonya abantu chinyagitari twakwanire goro yechinchera chiekerero chyogosimeka chindagera chikwama bwange nchaleru Kenya bono ne chindagera togocha kokwanira chisukuru chi abana. Okay, mwancho mwirigeria ino moimendera pe county ya Kisii Doris Saburi chinga kiabere kago kwanera obokoreri igiga sorongoro wabusiekera kolengani nechinsemo chinde nene gentabere gakumurikira nigoro yoko ena no kwendagera ase chiskoro kirabere gakwene kyanga enchara by the way kwene kigwira nde endagere li ali kwena no ase skuru ngo sira yarenge aborukigwa abagotigara ase skuru no bagyo kwendera kwenyorera chiseme kirabere gakwene kyanga ase matko abwango iga babere bakorwanira omwana omunyaruko nyara ko bagakoywe bitamba byo bocheno askolinde batayite kwene kinga eserikali no nyenera sensemende ngo genderere kwena na besa gochase chiskuru ejo kirabe chikwene kinga omurubiri rubo kwena na endagera ase chiskuru ngogenderero ultimate job kerengeli kyaongere kike kubwatkana ninga neyo again to kango kima nekirianda kelia bwate buna omuibori babetokoranga mama county meae ase atorocenga akobagago saba nebwendrete endagera maite ekerengangere ase finance bill kerigetie korusia endagera yabere kono no cyase chiskuru anomono gusira chiskuru akorende nikabere gagusabanga mbaba bakorusia umurubiri olia wendagera asingencho bunabere otebanga nikabange bakoende skuru asingencho bakwegwa endagera ligelia achinsemo chiria okonyoranga babwate bakonyora ogwakwa kumurakera abangi babo konyoranga noyeno konyora amache neme negasenko abandi babo konyoranga noyeno konyora indagera na konguke gimate gusiga to tugata mapera avocado MSC abana bakori amatoke indagera nyinge kolende chinse monchire babwate amakongu amange asige indagera ngo konyere ase ensememo kwene kinga abana ngwikira na bale skuru asumu baro umi asego no banga eserikali ebege kurigiriya ingana eyo anse oboime mbaba kurusia chibese cyo asingencho niko kirabe chikwira ni chisemi maiga ega keraba ababunge babere bakoboligwa ngaba bakurigiriya ingana eyo bane kinga chibese kiri cyare korwegwa ase chiskuru go siro morobiri yo chibe chikoyiranirwa kondo mwanchi muri eri yakatugenda te kumurikira ali agenda te korekana asorgo ngo rwabusimu
anigo to kumurikira eng'ane ringete finance bill ase ababunge barachiko bagwaka ekura ritkoria Alhamisi kubatikana finance bill yo mwaka gw'ekiribu 2024 no mwaka gw'ekiribu 2025 kurende oyo kabero mu MCA korwa ase ward area ya Kiogoro Samuel Apoko nigabereka gwesake bene nabego gukwanera amakongwari abakenya bagendete gwetera anene ekero yaberege ko babera akongo nabo gwikira gusieka obonjeria bwabo asikolinda berega kubolia ababunge korwa asorogongo rwa usim kwene kemna ngo korabale amonjeria sensemerie finance bill nabo kurigereria omwananchi ase serikali ga umuliki Tomil de Momanyi nabetaka gutwariganiria orobotiro ekerengero like finance bill number 1 ni kinta yego tabi hantu wa minta bagusi mumanyega twanje ese kerete finance bill kene nge turate ni nabegweta but inchena apo kuna manda ndo tanga bintu binde nebi mbiro birebye ntoko tanga finance bill ngani erete or something bintu binde mbiro birebye lakini birebye biko kuna common ma 90 years ari ubo mabwaba amatwalo sabanga bachumba bayi nyasaba kune moka mtu ya senses mo chikorere amendment na bono my brother se mami to moko ngwachira ngakyo komento mugaye igusigine kyo ka bantu bagwike ngakyo komento bintu erori nanje nimbadero erori nanye gorete kana je tax nkona cyane insurance and again ngakyo ko yakane bisi okono goita uchumi completely utari ko konya bananchi nebintu bibike ngakyo ko tax nakura twara after cha watu ko mono ngana ndo tax okurwe bango na money county group sire ba ndo tax ni national. What is that? Gonna wana the only finance bill as things stands, if there is no amendment the thing ko nyacha, lakini if the amendments are going to be done they are not what to tiga lakini ndaba chumbe na utwara ko sabanga nyasaba kune bali gere na baro amendment chiko lakini nya amendment chiko ko na baro tiga batene na banai. You know, previously we have been saying this. Na wana nje kana renge umuchumbe ga for the last 2 terms there was money circulation ga abantu bandi bakaronga to blame mugabana ule nonye niga onye depending bills ya kaniro nonye njiri chelchenwin tanga money circulation inchira tanga biasara bills lakini wana kwanya ro muntu ga sebete roni akabeke biasara akasabe roni akakorire gasi njanya gwakanu for the last 2 years. What do you expect? The circulation down of that business gotoro gosabanga ki nonye pending bills chile counties chaka nonye national government chaka. Number 2 tiga umheshimiwa business council the president make sure gentari yete chile saba Kenya ngakoira ni the cost of living yaba Kenya chense anyiranise tari yo komenda ruchiko mumusani one lakini ikikero gineke beti katama Mwachumarulia ondi ZTV uno kabere omo MCA we wodiria Kiogoro Samuel Apoko bila kwanera amangi anena mono igoro yomuswada wichibeso wikiribosio we bunge Frida ni wiki ye to abeka koranga to budget irabe gego somo irabe aba bunge bakuyikwanira kigima anena mono ebirenga bigibwendrete kobe kone ebirenga birigecie korusigwa kolende sokorra kwao ndo abatokoranga serikali gigosangiriria ebirengere usaba bunge bagosangiriria ebirengere nonyanga bali gusangiriria ayokoranga nko ebali gusangiriria asenge nchuko ikiranya wesane kirichiko osine nebirengere libarachi kubwati kubwatikana no bumanyi bwawe enchiro kuraranga kibakorako Tendo nsiba bano mami. Nako siba. Kubwatikana ninchira to abetokorra. Inyore finance bill ntangani abakanya bakayekana igaetiwa. Emeswade menge. Ebagoja bakwa chinyomba muswade chinyomba bakanya ndota etinyomba. Ugaetiwa. Ntamanyu yoronga kyocho. No bwate ko semelikonde. Actually ekero kurigereria nketenga etofauti na bera achebe ase finance bill yo mwako yega ekiagera kero kurigereria nga gati ye bipenge biri babete bakurigereria ababunga abanyene babere bagwesoke na gateba nga goikaturigereria umwananchi o kawaida ekiagera nga egati y'ebintu mbiroro babere bakurigereria nga bisa comment ebango umwananchi o kawaida goika achigo chandika igo
ebintu mbiroro babwenete gwonjiriria ngaite nga asibirengere libiri babiri bagusangiriria no embarabo babiri bakorora ng'aba Kenya bange ebintu mbiroro babiri bagutuguterare atorare ngano na sensemeri abonjiriria mbaroro babiri bagwesokia ababwatani bichikanisa babiri bagwesokia nabo igokoye tuguterare yonka gete nga asomwa koyiga amonjiriri na barachi gotoka Nogo semedi tubwate nga amonchirio nachi gotoka ase abarai askurenda bamenyi bekenyoro Kenya urege gotoka ime ward ya Kisii Central bunge enyalibari chache bare numuichano munene maiga yomo chebwestima kugwera enyomba engana bete kwira agati abamenyi goutia amakweri asabirwa kumochia kampuni ya Kenya Power ase oteikirania aboseko tayira getambukero kia bwango elinde kugayana engane yutanga turarango roboti oruna rwetro kwalganwa asenchera yobo ikiranu abamenyi bekenyoro Kenya ura nigo bayichanirite egekorwa somote bwestima kuwere chinyombe mambi ya rero gosangane amate kurwa senka yonsoti nigo bene kiago utema kweri chinga kichyo gekoreke gyakorekana ndeno gokumyo konene ase mambi ya rero wetera somoto o Kenya Power bwestima igo gwere nyomba jinsa 12 eitu abeire to ko report botambe ingaga kitokonyo moteno urago to gwero to sambe lakini rero ga yare gocha kobo gokumyo konene kanga abantu baito timaiti bono gese bali usenya gitari go semoche moche machana nyorega igona yegosa mucho kobo kwala mambi nanyo ramna omutte ni chiwa chosi ya tore mwanege naona ukwana iga muchone bantu mbayo abana yo mukabonspi mpaka bachokoro chinga kiechibo igo nigo eyamati anga yene kebuna nigo wa roche moto yokorekana kogwa asaba begete oroboti goika service ya Kenya Power to iga gore main yestima itire ta iga bwan soti utira oitu alipoti 3 phase itu alipoti ro ba period of 3 years tokuna koenda no na banyene nyombe bagwereire toko report nonya nabo nigene kia senka yayo moto bwestima ko butoka chinga kierera obwobo egekoro bunekyo korekana senka yaye na injiri mbwate kesi mwane omotori oko be kesi mwane isiko na orogo butoke nsibera tiri pera na report ri maraboire sana lakini ntuana ko barara emiake yange tategweta ono tuasinyiru ko understand na ki inki tu abwenereta gokora goetani koire report ase Kenya Power na ki emete ne bwata magosa twarorire ne butogete paka yachire goikereke wango ekugwera chinyomba ibere bono iga chibwaya 3 phase igire ire chinyomba chia chi family ibere igoro abanyene batama batawigeti yanga mambi 12 butuko gesunte ego tukumeti Kenya Power ngazi kigo cha yakore kiera into what we could have done best no ko report na ki estime metene butogete nku nigo batsenri wa Kenya Power bwa machigwa asaba menyi benseme yewe murunganire getamo kirogotemo kigwa erio gukora amonchori yo motoyo nigo bene kiawo goroboti ese kigetambe kimyaka 3 asa korende bataranya bakonye goika konyora makwa yo timanyi dinga Kenya Power batete tumali akimanyi ucha gokoligas ekinege ntutu alipotiri over 3 years to rein record to have reported lakini mbanya correspond bakabona just imagine tu alikuja kuyera nyomba asifu Kenya Power nete hiyo nonya nabo niga bamenyi batigene chitangutangu asabatari na kyambo linge chambo kiro kike wenete koimokigwa bono mote ogwete chinyomba cyetu cyasalikire ebintu byetu byasalikire ntomanyi tigentu togokora bono kobora nigo watikira se kampuni ya Kenya Power wekerana asenseme yo nako bakonya nabo igokweneke buna ebikoro bune ebiti biri chikweneke wochia sama tukare bosio ngo gaki Kenya Power tokonya tororera mabera ase mwanyorire report yenga bunere minyoka bwango nagokonya ekiagere eyenero tenchembe ekoba ase binyoro ekoba ase mwanya bantu ko report ya egetiseni kyao nambe ya Makiandizi TV ereteriane ogake Damaklin Okay, okuno ko ichania kegima korwagari ase kenyoro kelikia nyaura akero babere bakwene kyangani go babere bagwaka oroboti asensemeri gusasya bisi kya Kenya Power asigika kimya ketatu Kenya Power taraba kego imukia egetambo kero wekali tukuli igoro omotori bwestimo kabago kugwera chinyomba igoni gento kyo ichania nga Kenya Power keraba Kenya gusekera bamenyi borobongo ruba babere bagweso kebene na
murungani mwanya kwimukia gitambo kirasi gaki miaka 3 ine miaka mitambe sana ngo ikege koro kilikiga bakegokore kana timete na mbono gwikira bondo yose baikiranira sense meyo na kurusana ni umutori obete kogwa kurende ekeroro chenga ebintu bune bibi gokorekana se kenyoro konyaranga abantu mbaroro baraire kirasime kiramba bakabamenyi bensemeri babiri bagosinywa nga neri yake tugwenete gwakana ama onchiri amanya ko bakagokorekana timitinki orabe ko gukwanira asa babete bagutia makweli actually yani ngana yogo ichani kigima asikwete abande babete bagosoka ase babete suti ya nyasaye freedom ngana yogo ichani kigima ekero konyoranga mutubu no yumaito mutubu gusito buno obekukugwera enyumba abanyorenga nonya ni nyombeli maite nyumba ni bwata mabati ni bwate na konyoranga abantu babiri bakoyase nyombeli atkulende mbali no enige babete bagutia amakweli ayo astoko batoko sabanga nebwenrete kampuni ya Kenya Power yabage kwirige tambukiro kiabwango tobete koranga abantu abange bakwemurunganiria okuborwa gwestima estime kubora amatuko nonya na tana magima Kenya Power tarire tambukiro abantu bakoroboti mbari kwirige tambukira sigonto mbabwenete babawikira na asobwango kigima ndikwene kinga mangananga buna yutali koba gakoreka ego ensemeri ya Kenya Power nebwenete yabage kumurikira ntobeka magima y'abantu asako ekegeranga umuriro uri guca kubwatagari kenyero kinera bukera cyakonyara sarenene ekerumba babiri bamenye bensemi bakubaburi bakonye ikera nagari kegere inemerimo ye no mubwenete gokora ikera nagari nkwarana no mumenyi bensemi yagatebana nera muwaye isiko umute bwestima nororo o kanere kugwa lakini akayosibirania se umute bwiripera nande mbaraba bago ikera nakomokonya gari umute bwiripera maite abona buno kubika buguma bwaye asa konkigima ikiagera maite umute bwiripera nigo bwate enchira nero rabe goko etie chinguru chiri chomorero umuntu akuno mutori umwana ago chikulina koliripera gari akweshoka asigo ningana go cyane kigima tigie kampuni ya Kenya Power bekera na sense meri asobwango kigima nabo igo konekinga nkuira bale tambukere kiya gotoria amagima y'abantu bensemeyo okay ekerto kumurikira amangana asiasa agende takwene kigwa asense meri yobochori asense mayaba director asekemeri igie chae aniga bakuronera ebirugo byo director babete bago ikyamasakarabo bosi wekyombekerie ko murikira bochori ne chimbebe ABC elinde kolingoli gwana boigo kwene kyanga babeire bagwita oyo bete goso yokurigikero kyo director Nelson Nduko oyore omanyakero asike wanda gyake birigo naboigo omo director korwa season ya Bunyamatuta Masaba naboigo Daniel Otuto korwa season ya West Mugirango ngati abali babete bagwetigwa nekyombeekyo asego chikoronera ekergo kyo director chinga kyo bochori borabe bogokorekana korende chinga kibabete bagosanga nabariki bamangana ningo babete bakuri eira guchigokora emirimo emekerano nabagokorenda amonchererio ase kemeli yichae muri gitopo likapokara na mange bago kwana maiga yokoegwo wanjuro go gukinyara kaba bago chaka chi campaign rimorioka nigo abaraya baiga bagendere ko bahaba kugokera egetambukire kiga na kugikiria chi propaganda chagendere ko bachigo sara ngati bayo asetebe na gokire sana because IBC yankilire wocha kurwande keruge kyobo director koru West Mugirango abali mibare bune mubaroche gaiga bachiro sobonge elinde gushudia certificate yane nere yumonyeroche abange batebire timbwa certificate lakini ne korokia nairwe certificate rero elinde nchikoanie kerogeke tariki 28 asamarieta Nelson Nduko omo director kebirigo na vere cleared certificate nereye twairwona iga twigoreirwe kulingana na Daniel Otutu kurwase factory ya Nyansiongo nigo alireiranga aisego chorwa nigara ene kibune kemereki gagie chaimba kunyara kwa bago kinya engere y'umuremi elio wekonya inchesa abalimi bane nariko basaba moroche gas nabere kingo bakorere ngakie ndete moment etamuyo eyemo na ende yomwelio ebisikina igoire kire kona abalimi bane bagokire sana na ende tamuyo akabere bunango chigoswa chi reforms ningendra nimbangendre ko bakorere gas kelinta akorete nkego gekora kingo chigokore tamu yane yomwelio
ningana boigo Nelson Onduso oyoro munyakiri gukurwase ekigwandekeria kibirigo agendere kobaga gagusingirira ng'ana kunyara kobaga kubeko mukyase ekigwandekeiga munenjira yemo yogusireka merigie chai kurwase orogongoro rwagusi obosombi bwe chai twa improve maradufu chai yakararire tundubali none ma tukabire pakatatu dere chai trikorara tundubali naende karengo torengera tikogenda kuchimutu tutagete chai baza 12 yaarire kurwe tundubali factory yaito mwese ko yerigereria ase yarenge na mabati yari condemned yakuru kwa asbestos igarengo enga kiyo lakini bono twa yarusiri ngochiko yakora tole twa improve shade twa improve machinery twa improve kerense mayo bayari bwe factory yaito igo ekepindi ekya kabere na botora baise kusukabuya omuremye gokie ebesa yaso mubuko na sinsemo yechi campaign nigo babasemerie bali baguchinyora ko babakurwanira ekiruge kiga kwene kibinango kora bale chi campaign chomolembe obisha rira yarobono ye campaign yaanzire chikora chigwa kutara 28 mutinyu yosta na inde kobwa mono esoni ye korukonya matuta masaba asengo chikora korwa igebwate bituo bitaro na bibere na inde byonsi na chikora chigo akwororo igongo tara tore bituo byonsi to saba bale michikora egento nare gosebia aba competitors bane una toko enda chi campaign yechi tiga toko le chi campaign osobo toereru osobwasioku na ende seke ene Kenya sai e campaign buna bato ire chinguru to chake campaign yaito tare stundubali elinda abalimi bamanye kigwakorete gasi mbakorengereri egasi yawo nerego koni igati yabalimi habo baikira na saja igachinga kibacha kabene chi campaign chabo nigo baorikiro kogokiwa kwabo abaiga konyora ogwancherwa egento kolengana muna barabo batogire na goteba goika abaiga bachikunyara kaba bakureni gwase chabisi eri kogendera kokinya ekemeleke gichae asebaerere oboita banyorire insire boteneri bwabo togotige mesari bere imetwamanya koria rero ngo torecha ekigima na manya koena nae guchibesa wetere bitwaro rirakorire se factory ya kebirigo tomo support airane round ye elinda chigotabo kibiri bitigarite inche na gesegese na kabeto moremie myaka 30 na kogoranga ya chai eribono igana dio muno umunyakero goito onyansio ngoti factory achie tororo na dinagurete yanga tare 28 abarimi bache bakere Daniel Otuto Chikura airane nyansiongo na anda chikotomente tongoro toirera abana esukuru omoremi obwate namba na inde obwate slip neke bande nero wake kura na inde nabali bande barake through proxy bancherwe ekara baralikirwa marube akoro atoni power of atoni a week before elections baleta maruba yo na abe kwase elist ya register iginko reporter getaseni kya obwanchete kya Ndizi TV kurugiga se county ga Nyamira inchigo nguruko Polycarp okara Tumurilia Ondizi TV bunoroche nigo abarai anemono korwa ase chinsemo a orogongo rwagusi wali ochukwamelia ekirugo kyobo director bende tukubika amasakarabo anemono bosio bobochori bono niko torachikora e campaign ere ntindi Frida ochimotu akora ati kurumaigo maetekero montatara bakilia rinko irari magoro make lakini twara chitangutang yes ni sakara libono torochenga niko torachikoranga amabere ama tindi kigima ekeminano ebuse ebuse 2024 yobole miwe chae aha ntamanyenga nkira biko semia bali ochukwamereria opochori obo ahenya komaite togo chigokorera abana inchi emeremo tegana kuriye keruge ekyo because okonyoranga omulimi bwekemerikeriye cha nkora role job liri mbule gotweke mambe ero no wale gali abegiteri choni echae magari akwagura make sure ngobere kago tole chai lakini kwanyaranga abantu mbaroro bakoibe chai gali asetondu bali kwanyaranga mbaroro bakuba unirele no ne bonus yabo igonyo komete nga enkurwaniro lekerege kega kyobo director make sure nga ngochikokorora monchiri ya sector yekemerikiriye chai make sure nga e bonus abantu bali babere bakoyenyorwa sabalimi babere bakoyenyora erengiya ekobakonya make sure nga chai tiri gochikorara tundu bali muri go chori abalimi chai korumambi bakamara go bakwanyaranga echa
cha umetekera ya berige korali tundu bali ngo keyire chikiro igo make sure nga nkurigirira mura abalimi bali babete bako bakera chikura nabo igo niko tukubasaba kole siasa cyabo asenchera yomorembe tekero yomo ande ase chitundu bali ande chinsemo emeyega abe egago kwanira ekerenga kia inkire keke na inwa abalimi mobe moko buri abantaba bali bakuri ekerogeke monda batenga ekerogeke nkoliginde njeno yose ino ngakire kure kune ngende tekokana kurwa somoro berwensakia ngoyo no itonto go itera bangana bona twekanire imubuna abalimi mubulinga inkyo ayemo muromi nto lakini rende inkyo ligetiko cyokorera abalimi manifesto yago nereliye anyo muntu kabwate ekerenge kia mwakere ekura asenge ntoni gara chikubara asentunda emyaka 3 emegima aseigo engana kubwachekana nenchera murabe mugo aka ekura ya inonero erachikwene kinga abuna murabe mukorau ase entunda eye yoborai anemono ase kemerigie chae tumadinga imioro bangurwa gusi ekemerigie chae ne atie bimeri biribya ndochenga ne kemerigie tanga ine gekobwati gwa ne bimeri bindi bya takero samune kawa amangana lakini ile kemerigie change tanga ine asa balimi abange ime yorogongo rwa gusi ase kulendo mwanchumurelia Ondizi TV ndochenga na abange babeire bagoswa ime yomoroberio wensa kia emambi yabo no bunateka otabi mambi yabo Otobwatia wetira asenchira mtandao oito Facebook Ondizi TV News Digital asense media ya YouTube Ondizi TV News wetira somtandao to www.ondizitv.net wasanyara chinse merongebere na inye amatuka 5 nabere ye wiki tiangtura rango marayo abere so imemoro beri wensakia imambi ya bono abanda tutumachi messages chabo ase chinchira chiabe nenta manyensema ya ngobere aso Karongori ile sensemeri ya Facebook Ondizi TV News Digital ndochenga mparo bagende tokobwati murobiri wensakia bono mambe ndochenga Moseti Innocent Kevande Sokoro agatebanga Kenye Village Nyamira County following amona Hospon Ribecho Veronica Gekonge Rigoma amona Naomi Omosoti kurwa ekenyorokia embaro boigo Henry Ochoki daktari kurwa Itiwo City Kisi County Nikondani ekerondo chenga Dolphin Moraga tanga good morning Job and Frida and Abigail. I thank God for the gift of life and continuous love for me, my family, parents, all fans of Ondizi TV, friends and my enemies. May the Lord protect them and guide them and bless the day ahead of them with much blessings and miracles. Watching you live from diaspora till the end. Be blessed abundantly for the good job you are doing. Be blessed to Dolphin Mora. Nchiani abirego charara anapokwendra Richard Mange agateba korwa Nyeri County tunatazama live kerendo chenga Edwin Omwenga kurwa Kiseri Ndam present watching live ngetinga abumbari babere bagoswa asomoro beli wensake bono mambya Sundo mwanchu mwerere Ondizi TV kera chikoraga ense moneno sundo chikomerana nomorokia Vincent Nyang'au kurwa skuru ya bamura Cardinal Otunga Boys High School kutunga kadi kipenzi nawe karana imimoro berwensake na bukwanira amange anemono aliyarengete chisemi askolende buna botambe entunda ya kabere nigo tokoba togosoa ase amagazeti asenko baitia igazeti ya The Standard Nancha sensema ya nengo baitia gazeti ya Daily Nation mwanchumulile tetraso asomutimo komokeigo toskato nyegara wirantara segekeke kirabusio tobeto kumulikira amagazeti ilitukulia lero Ondizi TV Ubwansu Bwomogusi
esukuru y'okwegerya oburundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao by'oburundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundi bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV oburundi bwa chibus CE heavy trucks F PWD chabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwokwigira na Rocky Driving School mbuli buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingaki cyeri cyonsi urataka serituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA bwigo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ayumwanju wegeta sini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjere y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo kusonja mirubili yoito chinse 24 nyaranka na bogo sonja wetera sesimi yao ya kuboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi amaryogo yemete nigabeire richibwase amarwaire ao nonya na yasinyire ase Kinyagitari Super Medical Center egotoka somo cyobosongo nigotokwegookeria kuruobo wenya wetrasa amaryoga yo kurwase chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa kampani ya Super Medical Center egotoka somo cyobosongo igangorwa ritora amarwaire amange ande karagwa akine ntobwate chi machine tigo kumureka cyarora nkikero bobe tigo kumureka umubero umugima wansero umutu mbaka inse na ikigo tatengikero bobe amarwaire kyobwate twamanya kwa amaryogo abana abane machine yengo murekera yarora metando kyabwate twaba amaryogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia amaryogo ito nabako gwikera neba Mombasa onye koro ekara wakire simi na bukurwari ikasomo cyobosongo ase stage ya Kigali otwakire simi ase kinamba chiko bwatya 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana ndi babwenire igototwara bwoba bunde bwese akara bwakire ese kwaranyura amaryogo munaria Nyagitari kwangire koigubiya murwaire munaria ari chronic nkonyarwari tole kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Kurikira bono ayabuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chiboard
buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogakora plumbing. Buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire. Boigo na boku gura chi cutting rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Yes, of course. Wild Skin. Gucakira chitariki 13 cy'umutinyo yiga gatano na rimwe. Emyoyo yamanyanire. Wanchani mpoli bwa maiso na ende. It's just that I never imagined that you would turn out to be so attractive. Wild Skin. Ligereria omanyigoro y'obwanchani. Let's get down to business. Ediumana. If I get hit once, I hit back 10 times. So go! Chisegi. Nyoranga. Nkira litukulie iki. Ochakira litukulie Jumanne. Weka litukulie Alhamis. Chinsa inye chebotoko. Tomoja. Wate tarike. Chombe chiboli. Hani chatwarira amageja nda nteme kuchisibika kabisa kagetebuli chisibyo gosibya eng'ombe imanya ko bangatiri koleta mabere pia ni ng'amabere ng'asiri pinga ne ngana mageja kai mwaka misati kayo mongna kale ro kale kwengesa buni ke chianga chitikale tata atali angana ngosibya njombo minto abo corona ni raiga chombo chane wachikabata magecha mande sana eresa kangandi yesabuye yobo sie wana rebe tukuno musanyo nagato kapeyiga basi nchisibye misati tichibu ati tichikala tara mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngakikali kwanya ko ibwana kemo nkeke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni eye gosibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya nakiwata abane kuruku eduke yeye kuruku Enokem Agrofert egotoka imeyo mucho bosongo uzongo sita naende bono ngoko kwandete ngoko ndoche rengi yaga iga ngokeye omuiri getakagura ne na bugateire iga igwa na kiekale enter tebwe kainde bone chiane chiri gaiga nepeti na kicho chikagara echiane tata echikore gusunduka yanyama lyanyaka ni garo chigoro mwaka misati amalyogo ye chingoko ndagera wataba chindagere chichingoko no chire chindagere chichiombe no chire ekene bono nenda no kinayo chageti ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi se loka yawo yango nyoliga neligo lilyabo taligo lilyo kwa boy neligo liligo kwa no mubuko mwaka misati na maene abusi wataba no Enokem Agrofert tinkolie barieteri ayenda iga Enokem Agrofert diabo diasoire misweti kangenda nchikolie bona konko ende ndora mungi na malisera buli ori mugondo ende matebyo ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura mario gaya no ni ndagera yechingoko echi na maene talira eduka ya Enokem Agrofert imeyumo cho Kisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rwaborondorogia imeye chinsamo chiri cha yogo angena yogo primary wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrofert, one harvest at a time. Salinya kabujera tuangete nenti tukamwanga anda onyonga na aligite list ya bamura bali bare ko makoto miramo mtene bi bone miramo najire mangane edi edin ekanali tukeli mole to matatu ntu mugete 73 talengo muti nyoka naiga
Alinyo ato nyongo kondi. Ibu achiet. Ibu nande banane. Diru veri gana nyakitari. Ndaswa medical naende. Na jitenga nyore ya mbere tenkong. Omubungo ito na age turu goronsa. Tu akontu wada matanga. Nkire te betuko nganyarango turunga ninje na arwani mabonga. Tukabwato. Tukaibwa seri. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Okay, bieke gima umwanchi umurigeria maiga yogosiomia ase cheduka togo kwarigani bene nende togende hosanga somo robelio bwensakia ekera sintunde ga ya kabere to kumurikira amagazeti yeli tukolelera kondo umwanchi umurigeria ngantire ngwete ase gazeti ya Daily Nation page nentangani ekera murikibe gazeti yo amurikeretenga nigo oyo kabiri umurayibwense Uhuru Kenyatta no umurayibwense obonoiga Dr. William Ruto nigo babiri bagukwandirana nabo igoko eneke bunango sonsora bare emechando gati yabo amaiga yeri tukore igoro oyo kabiri umurayibwense Uhuru Kenyatta gwesokia bene nabo igo gukwanira emechandiri agwetera anene ase ogotaegwa obokoreri buna eganirie kurwa ase abisi yomurayibwense askolene litukuri igoro kwabete bagukwanira na gwetera sinchira yesimi amaiga yayo oyo tenenerete obokoreri bwe serikali Felix Koskei akabaga koegwa ogochika no murayibwense kwaneke bunango ikeraniare amaganyo yoyo kabeire murayibwense askorende Uhuru Kenyatta abeteka koboria Felix Koskei kwaneke ngotumekare omochioye o Nairobi asensemeri ya Dennis Prit Road igomba bitabago sonsora imichande yabo yabereye kwanekigwa baibo CPG yentangani ne morekerete na kibono ligolire maftari rachko barigo kina ase ebangenya yabereye kobekwa ase kagerenga nigo asensemende abago tumika chigari barachikoba bako tumika chibesi nyinge ase era chikoba gekorokana nigo ebange yaberege kobekwa era bekego kina kora seke kurose chishiringi 15 na iseto goika chishiringi 25 asekera erita ekero Mwaziri wa Wasombi Kipchumba Murkomen aganire abateneri kurwa sensemeri yokorobelia mangana yobokoreri bwe serikali gose Finance and National Planning Committee bago kinie bange yokorwa ase abose bago kinia ase kishiringi sano na ibere ase kera elita ipeje 10 nemurikete engane yo asobe mebega se peje entangane nemurikete ngaki aborokigwa abange bagendeta kwerikia ase chi university chabantu nyene ase namba yabereke gokina kurwa chiribu kianda achimisano nemo emeronge bere nababere umwakoleta oika ase chiribu 15 na isato chimisano emerongo 5 na batano na babere epeje emerongo 3 nebere nige murikete ase obwime oigo samangana ringe toba chano nigo abamurikete chinyagitari cya serikali na kyabantu bagendete gosiria obugima bwabo ase chinyagitari chikumo chigwanga batabwati embeli ya oxygen asamangana ringete siasa nigo emurikete siasa yechinsemo anene asokurwanerera obocho ibirogo asobocho libo mwaka gw'ikiribu bere 2025 achinga kiba muri kerete abarai babeire bagwesoke bene nabayigo gotenenera chinsemecho ekera muri kerete omukonyi bw'umurai bw'enseri gategashagwa oyo ogendete kwegerera asensemeri ya Mount Kenya asabatekerenga yo korenta abantamo kurwa ase orogongoro boigo bamurikerto mo governor we county ya Nyeri Mutahi Kahiga oyo boigo orokanire gusira umukonyi bw'umurai wense
okorokora se county yo nabo igokwegerera orogongo rwa Mount Kenya. Asensemende county ya Trans Nzoia mugavana George Natembeya ni gabiri kago cha Kebene tawe movement yaberige korokana kuira Emily ase orogongo rwa Western Kenya. Nabo igomonogeria monene ase bunge Moses Wetangula nigo abeire nerega kubolia abantu gochamo anene chingaki agendete koleta abantu korwa ase orogongo rwa Western amo asensemeri ya Kilifi North omubunge Owen Baya nigaberega kubolia abantu korwa orogongo rwa Coast gochamo abego kobeka chitobauti chabo ensemo monchumuliria ayunaro amurikira se gazeti ya Daily Nation page ntangani ndachikoba tokwigora sobaime elinde tumanye amanye Manjumurili ondizi TV tokoswa ase gazeti ya The Standard na mange amurekeire ase imambi yabono astrochu chakera page entangani ase egotomanya ase obuime igoro yengambo igachimura ibense Dr. William Ruto noyo kabere mo raibense okane bense ya Kenya Uhuru Kenyatta ase abete botwara engambo gwetera ase esimi na goikera ase bono omo raibense Dr. William Ruto abete gochakia ekamati yurabe gekurawa no monene wabakoli emeremo beserekali anemono kumulekera ebirero ebyoyo kabere umurai wense Uhuru Kenyatta ase alikoleranga chibesa nchiro atarabaga kwegwa nonyanga chibekire ase budget ase kolende engana yabeteke gwaturwa no monogeri weserekali ya Dr. William Ruto Hussein Mohamed oyobete banga nigo umurai wense William Ruto abeteka utwara enkwana no yokabere umurai wense Uhuru Kenyatta nako sanga nere igoro yegati yamangana abeteka ukwanera ensemo yabeteka kwene kigwa na boigo oyo kabere oyore omonogeli boyo kabere umurai wenze Uhuru Kenyatta kanzere na oyo beteka tebanga nigo ekenenga engambo yabete egati yabarai abu babere asigazete The Standard boigo engana emurekeire nekyombekia TSE kogenda bosio bwekegambero anenomono kwamereria okonacha wekoti okwabeta tebanga internship nigere mamincha yerichiko ase engana bigeti abor kyaba interns ase are kongu boigo nigo egazete The Standard emurekerete igoro yogo siria obugima bwaye omokonyi womurai bwense ya Malawi ase omubasokano bwendege toskeboso ikase page ya kabere nigo egazete ya The Standard yotabanga nigo aborokia abekerengo ye internship abira konyora ugwakwa okonene kubwatekana nogo chika wekigambero ase koti yabetege otebanga nigo aborokio baraba kogenda ko bati intern goikiranga eserekali ya aboikiranga ekigambero kyaberege otegerera ebirero bibekire bose okwameria kubekire bose obwekigambero nekyombe ya TSE toskebosoika ase page ya gatatu gazeti ya The Standard nigo omonyanyimbo oyomo wekerengo gya OCS oyo kabere omonyanyimbo tenenete abanyanyimbo asekerengo gya OCS na Hashon Mutua kurwa abete gago siwa egesibo kyobogima was sentenced to death yenkobwatekana nebikoro byaye ase abete gako murasa na kumuita omosibo oyo mowikira ase amakweli yegati ebikorwa ebibe abera akora ingana elete bono abega kwirerwa egetambokero kere kelichiko toskeboso ikase page yakane nige ukwanira igoro ye budget koso mwali tukolia ankyo ase bono amaisonsi ale ase kamati eletenendete budget na boigo ninki omwaziri olia abwekega nchage serikali arabega gosoma lituko ria ankyo anemono igoro ye chibesa buna chirabe chikobagwa achinsemo au ase aba Kenya toskeboso ikase page ya tano egazeti ya The Standard nigo banki enene ya IMF na bogeria World Bank yabeire egeko mochia egati yamachiko abekere serikali ya Kenya kubwatekana ne ebango ekoba geko nachua ase aba Kenya nigo bono babeire bako mochia nene mono omoswada olia o finance bill oyulige chiko chikomenta ebango ase ebinto ebinge
ime yense yaito ya Kenya ase IMF yabatebanga kubwatekana noko na chuku kwebango nigo korabe gokwirera ensi ya Kenya gotaba ase aragi yakubwatekana noko na chwa kwebango tukalite asingana rengete budget yepeji ya gatano nemo nigo ekotebekana nga chibesa chirige chikona chwa ase chigali nigo chitali chia oboronge kegima ase ngencho nigo chibesa echo chikona chwa lakini rende nchiri based on scientific reasoning ngote kubwatekana nga nigo chigali chirabe chikona chwa ebango kubwatekana neligo liriegali ase gochakera chiri busano goika chiri bu emia eyemo anene mono ase ebango yo yabere korokananga nigo erabe gotwaro gwanchelia gutia ase balia abale abantu bare abatenenku tosikebosoka sepeji ya gatano na kabere nigo ewizara etente obwagati bechipara namagacho ikorawa no muwaziri Kipchumba Murkomen babere baweso kinotebanga nigo tokane trilioni inye nekone kinga tobere tukwagata chipara chionsi koikera ase ekerengo yeke erero ase boigo ensemo ya ababunge mwaziri yobetatebanga niko ikwatete chibilioni chimeisato na 15 asobagachi wechipara chabetiko saliwa na mafuriko tosikopsoka sepeji ya gatano na gatatu nige ukwanira igoro yoyo kabere umurai bwense Uhuru Kenyatta maega yokoba gako mochia ensemo elia ishinyomba chobora lia keralenge ase oborai bono ekerabera konyorwa na makongu nigo bona abere gotamera media elia abete gago chaya keralenge ansi oborai ase bakwanira igoro chintunda ibere entune ntangani ekero abete gago saga no senka yo mwana yabete go saganwa nigarangereti abaralia na boigo chingaki chibesa chitabete chikwenanwa gochia ase abisiaye nigabete korangeria abaralia ase igo obera korokananga nigagotamera media tosikebosoka sepeji ya kianda kwanira igoro yengambo igati yomurai bwense Dr. William Ruto no kabero murai bwense Uhuru Kenyatta asababeta ukwanira amange witera asesimi asabone kamati abeta korosigwa iyo kumulekera igoro yayo abete gakorwa anemono igoro yobo tenenderi nabo igo kwenanwa gwechibeso mwanchu muri Ndize TV abuno nachi gokorera kumulekera amagazeti emambi gazeti ya The Standard emambi yabono asena binko mu Afrida libali abene utwira ase gazeti ya Daily Nation. Mancho Margeria Tango Irani Goikase gazeti ya Daily Nation ya page ni ya kabere ekeromoriki gazeti yo amorikirete na kibono chiskuru cyabeire kigo sinyogo ikirani ya obokoreri bwaba sibagendete komocha serikali asogotabwa tokachibesa kendabo ekerobono abayibori babere bagwesoke bene nabo igo komocha boigo serikali kegera babere bakoneke nga chiskuru nego cyabeire kigo sinyogo ikirani obokoreri obo anene ekerba morikirete engana ya boroki wabange anene korwa asi chiskuru che secondary abo babiri bagoserwa kubwatikana n'ekibesa kya remedial fee ekerwa muri kitangani serikali yabetege korusia omorobilyo remedial asikorende yabetereri chiskuru ko irania omorobilyo yo kegera nigo bagandiria abayiboli gwakana kibesa icho elinde chibe chikubakonya ase okoendereria obokoreri bwe serikali osikabusyo obokoreri bwe chiskuru osikabusyo goika ase page ya gatatoni yemo iketo tukibagandeta gokorekana kugwatkana no Syria como bisakura sensemeri ya National Intelligence Service Tom Adala oyo betakabusiri bugima bwaye gosomo biroye ko togete ase enka ya kerali tukore igoro okomano kwa betaka gwakorekana no mubanyo manene bwe serikali Dr. Odor yobetaka kwanikia ngani gasiriti bugima bwaye kubwatikana no kwa kwali soko yaka risasi nigo kobage ko gekwanike bene gosige ko endanisha na robot roliro abanyanyimbo ruwa betero kwanikia nga omubiro ye nigo beteko gotoka sinka yaye krea rokante ngani go abete ega kuyera sakone no muri kibigazeti yo na muri kerete
na kibabete bakomanya igoro yo gusira kwaye ekerwa muri kerete ngani go asigike getambe abete nyagusira bete gakorokana gatwo kabwate umuchando bogo ichirirana kwebirengereryo achinga kibabete bagotigana no muigwaye obotukobo asekorendo emambia yo kubwate litukeryo muigwa ya bete gakumuganyira inde babe bakonyo breakfast abakagukirana kige kareta chitamtangu ekera chitikosoa ase ensemelia ya kurara na bigo konyora omubiroye nchumurigeria egazeti ya gazeti ya Daily Nation page ya gatatu nere murikirite engane yo asowimu koskabose boikase page ne yakane ne yemurikirite ngaki omorai wense Dr. William Ruto abeire gakwenekia teneni gutwara chingwana cyuko igwana no yokabeire omorai wense Uhuru Kenyatta aserit kuri igoro babete bagutwara chingwana cyo gwetrase esimi nabigo gukwanira ngaki atarabaga konyora retirement benefits cyaye ekera babete kagutuma semeri umuteneneri wobokorera bw'serikali Felix Koskei oyebete kakumerana no morai we yokabire omorai wense Uhuru Kenyatta ase abetega komwa amaganya egati yali Kenyatta aganitie abekago ikirana ngamona kwa walibaga gutumika enka yaye eyere Nairobi Dennis Pritchard ere angena sensemeri ya State House nabiga kabaga kubolia abega komenterwa obolendi ase chinga cyaye anena sensemeri ya Nairobi Kiambu na Boigo Nakuru boiga kabaga kubolia abega komenterwa abakoli emero mwasabetega kwanekia kansedeno yobetega kuba omonogeli bw'serikali bonoiga ole omuliki omonena sensemeri ya mangana yoberane na boigo Mr. George Kariuki babe bakoirane gwa emerimo gomba bete bagutwara ukwigwana ase ingaki arachikoba gakoe gusamaganya yekago ikiranirwa ase page ya gatano ane murikerete siasa chia chingongo ngakibona abana siasa bagendete kwerobelia ase obochori bumwaka bw'ikiri bubere 2025 na iberekera bamurikerete umukonyi b'umurai bwense Rigathi Gachagua oyo oberega kwenekia ngasiya sangu betakirense asorgongo rwa Mount Kenya asaberega kwenekia ngani igo arengete kurwanirira abantu borogongoro nabigo kwenekia nango chabale amo ekero baigo bamurikirite Moses Wetangula kurwa sorgongoro rwa Western oyo boigo oyo boigo bagendete kongusana na no mugabana we county ya Trans Nzoia George Natembeya oberega korenta a movement ya tawe asiyaberege kwira Emily asorgongo rwa Western bagomba murikerete umubunge Okilifi North Owen Baya oyo berega kwenekenga abantu ko rwa sorgongo rwa Coastal ngo chabare amo agoskabuse bika ACP jine ya gatano nalimo hanege murikerete amangana aringete obochano asechi county chabere chikonyora omoeso makegaye serikali kobwataka billione ya monukta emerongevere naisano nukta ibere naisano asechi nsemo chiriche vaccine igo chi county nigo chabere chikwene kiwakobaga chikonyora chikonyora chi vaccine icho nabigo ase serikali gendete kwenekia ngachi dos anchoro chabana bagendete koenana abuna oral polio vaccines mitinde buna tetanus diphtheria na boigo ensemeri ya BCG asibabere bakwenekia ngakubatikana no mo chando berego kweneki wa sector yo bochenu bonigani go babere bakoyusunsora na boigo chi county icho nchigendete konyora amaliogo ase page ya gatano na kabere nigo emurikerete na kiasense meri ya Samuel Kamau Macharia oyobete gakuri kali uko gucia asense meri ya DT Bank inyare ko ba ikolusia 1 million chiminye wochia achicharinge chia Direct Line Assurance Company Limited wochia asense meri ya housing farm echia
chichabere chikoleta okongusana na ase insurance ya IRA ekirabete ngakoni kyanganigo chibese chichabete chigotoma asaganitie gokorera obokoreri asensemeri ya Choi Market Nairobi tachikomanyanga okongusana na ngochikoba gokoyeniki wase Insurance Regulatory Authority ya betege koegwa ogochika koyeniki kyanga ngutenenya bali chibese chumwachu muligereria ACPJ ya gatano na kabere nondekire omwaelyo okumulikira amagazeti alero kono manchumuligereria nabo kwigurira egazeti yago obeko wesomya asubine mwanchumuligereria ndizi TV na toiko tebinga nigo turabe tukusanga no mageni cho omworokia Vincent Nyanga ukorwa skuru ya Bamura ya Kadino Otunga High School Boys oragayikirana se studio mambia bono elinde tobeto kumulekera amangana arengete semi askolende buna botambe totebinga tengera ndizi TV na bubwansu bomugusi kolende abakenya mbale bare asechinse chisiko enjira bene gutuma chibesanererie nyakoromo kenyo meta chinse chesco na bogo tumeka app ya tap itsogali ase Play Store download the app eli ekero gutumeka promo code ya ndizi TV ase ogutuma $50 nigo kwenyolera $20 go manchumuri ganete gutuma chibesa kura chinse chesco gocha sense ya Kenya tumeka app ya tap asigon abuno to chikechira umutimoko omoke kolende to kuirana ntobe to kusanga no mogene ito ase imambi yabono to basa gusuka to basa konyegera. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Walai, ndani kama msukule, miezezeta, vile vitambulisho. Nipete na such kind of love, baby sing unanipenda. E-Generation Studios igobabwato bokorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibice kingiya chinsera ejo abantu baho baragusunze asama tukarebosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wochoganya chingero chingiya ejo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio ejo egosoka amariyo y'amakironoko nagaiga mwanje are nayo gokora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asibabwate ti kamera chingiya ejo chigosoka chibice chingiya kweli komenta nayo mbabwate sound haya ejo erengiya asemesangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongo lya 5 na kabere yani 7th floor ibyo Kishi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba.